No joy for your face. What's up now? Wetin dey happen? Arsenal and the Gunners. Honestly, I no know. Just, this injury just affect us. Ma talk am, but as a big team wey dey compete for all these big big trophy like Champions League, Premier League, all this injury no suppose be our problem because we don get depth already for bench. Depth dey there. Yes, na depth dey, but if you see now, they no dey do anything. I talk am here, I say na Saka get Arsenal. As e stands now, na Saka get Arsenal. Immediately him comot, see wetin we dey play. See our last game for EPL. Just see wetin happen. Just red card everywhere. They just lose focus. See wetin happen today. I dey watch match with tens with tens. Wetin be the solution for this una problem? Because e be like say e go still worse o. Liverpool dey front like this. Honestly, no, me, I don already count Liverpool say they go win. If we hold them draw, honestly, Arsenal try. If we win them, omo, make they give them league. But I know say they no fit win Liverpool. But why una dey struggle? Just Odegaard and Saka na im dey injured o. This una Yes, na, it's two. No be say na just two o. Some people dey collect 10 injuries, seven injury for their team. Never show me that team wey collect seven injury wey still dey as they dey, wey still dey as they dey before. No, see, these two people now na key players for Arsenal and they don get injury. Other places dey leak. Once they dey, if you wan know say they dey for game, just comot one person, carry another person play. You go see that. See wetin happen today now. Gabriel Jesus just dey miss chance, just dey mumu. If they say that Saka dey there, come on now. If he no score, he go create chance for other people, other person to score. But Jesus dey track back now. Wetin you wan make him do? He no dey, he even talk himself say he no be that type of player wey dey score goal. A striker dey talk say no be that type of player wey dey score goal. I know they just need to bundle am, just carry am comot. Honestly. But na pressure dey on top Arsenal and Arteta like this o. The way they go like this, pressure dey. If you see, if you watch when match start, if you watch Arteta face, if you watch him facial expression, you go know say pressure don already dey on am. He just dey try today. I don't know why he dey keep Nwaneri for bench. I don't just know. He no believe in young players. I know that Nwaneri na prospect wey dey for Arsenal team. Na this type of reason na im make Chido wey go Man U now comot because he know say he no go get playing time. See now, this Nwaneri now don dey lose hope. If for bring am for this type of match, na make he show himself, make he know wetin and wetin he go use play for with Liverpool. Liverpool na this type of this leg now wey we play with Shakhtar Donetsk, wey we suppose beat five, six goals. We go dey play them 1-0 and na own goal. We even dey struggle. But una know say una go still suffer sha. Yes, we go suffer with this situation now. We go suffer now. This Calafiori don go injury. That one I no know which type of leg wey he get. He don go injury now. Timber dey injury. Na Kiwior now come play that this guy wing wey get red card, Saliba. Who go come play that Zinchenko with Liverpool? Omo, I no just, I no. But sha, hand go touch who him go touch sha, for weekend against Liverpool and Arsenal. But honestly, I know say my team go show. Oga, calm down, calm down. Na so Chelsea talk, calm down.